Noj qab nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv coj nej mus saib cua no dej ntws nce toj na. Tias kuv loj laus no kuv nyuam qhuav pom xyoo 2025 no dej ntws nce toj xwb lauj. Tus dej no los kuv hais rau nej na, tus dej no mas nws ntws puag pem no los na, nws ntws pem no los qhov no mas nws mam ntws qhov no rau puag nrad na, tab sis mas hnub no dej ho ntws puag nrad los mus rau pem no na. Mas xyov xyoo 2025 no neeg sib tua, niam tua txiv, txiv tua txiv, txiv tua niam xwb los xyoo no dej ntws nce toj lawm na. Xyoo no dej ntws nce toj lawm, tsis paub hais tias lub ntuj no xyov tes yuav zoo li cas thiab na. Ua li cas ho muaj dej ntws nce toj no na. Kuv los nyob thaj tsam ntawm no yog li 20 30 xyoo no nyuam qhuav pom xyoo no uas dej ntws nce toj xwb na. Tus dej no mas lub caij ntuj qhua mas nws tu lawm, mas caij ntuj nag mas nws mam li rov qab los thiab na. Tab sis thiaj xyoo mas kuv pom tus dej no mas yog los pem los rau nrad nkaus xwb na. Tab sis los txog xyoo no ces ho pom dej ntws nrad nce toj no na. Ho pom dej ntws nce toj no mas xyov yog lub ntuj lub teb no yuav zoo li cas lawm na. Mas nag hmo mas tus dej no tseem tsis tau uas no los, nag hmo mas tseem ua qhawv xwb, thaum ib tag hmo ces kuv tuaj saib ces tus dej no tseem uas no tsis tau los na, tseem ua qhawv xwb na. Tab sis cas ntuj los nag ib hmo, tag kis no kaj ntug cas ho tsis yog dej los pem los rau nrad na, cas yog dej los nrad los rau pem lawm na. Ces peb tsoom phooj ywg sawv daws peb ho muab coj los xav seb yog vim li cas cas tus dej no nws ho cia li los zoo li no na, mas tawv tshaj plaws thiab na. Cov mab nram mas yog los mas tsum los pem los rau nrad os, ua cas hnub no nws ho los nrad los rau pem no na. Mas nws tshwm sim tawv tshaj plaws na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuj ua rau txaus ntshai thiab os lawm os. Yog vim li cas dej thiaj ho ntws nce toj no? Ua rau txaus ntshai kawg thiab lauj. Nej sawv daws sim qhoob quab seb vim ua li cas dej thiaj ho ntws nce toj no na. Tus dej no ib txwm ntws pem los rau nrad xwb, ua cas los txog hnub no ces dej ho ntws nrad los ua pem lawm na. Tshwm sim tau tawv tshaj plaws lawm tsoom phooj ywg, kom muaj tshwm sim los sib ntaus sib tua, sib niam tua txiv txiv tua niam los txog xyoo no los tus dej no leej ntws nce toj lawm lauj. Tias tau ib yam tawv tshaj plaws, kuv pom dua thawj zaug no xwb lawm.